siang di belakang. Gak ada angin, kalau ada angin kan di atas kan ada tangga sih. Kalau ada angin otomatis kan langsung kerasa kan, gitu kan. Nggak ada angin, nggak ada apa. Pintunya gebrak kan, karena ada pintu. Kalau tikus kan nggak mungkin sebesar itu. Itu dua diam ya, depan ngantungnya ini berulang bu, gitu kan. Coba lihat kan, ibu lihat gebrak lagi. Gitu. Lihat ini aja. Iya, tapi nggak ada yang gebrak, nggak ada tikus lewat juga nggak ada angin. Gitu. Iya. Terus habis itu setelah kita ngomel-ngomel, diam, nggak bunyi lagi. Kemarin malam hari apa? وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين